Gadewch ni weddio. Diolch yn y ti o Dduw am cyfle ar fraint o gael dod ger dy fron unwaith eto. Gyda'n cyflwyno'n hamser I ti. Tyrd bendithiau ni nawr, tywallt ysbryd arno. Mynd I gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Fel y gwyddoch chi, ni'n parhau I fethu cymryd casgliad ar y sil. Os hoffech chi gyfrannu tuag at y gwaith, mae croeso chi gysylltu â fi neu un o'r stiwardiad. Fe fydd na oedfa Nadolig, ar noswyl y Nadolig, Rhagfyr 24, am chwarter wedi 11 o'r gloch y nos, yn hwyr yn y nos, ond fydd yr oedfa honno ar-lein yn unig. Ac fe fydd yn hoedfa nesaf yn awn sil am hanner awr wedi 3. Gadewch ni nawr troi at air Duw, at yn yr Hen Testament, Sechareia, y 9fed benod, reit ar ddiwedd yr Hen Testament. Mae gyda chi Malachi fel yr llyfr olaf, yr un cyn hynny, yr olaf ond un. Y 9fed benod, Sechareia y 9fed benod, ac yn dechrau yn yr 9fed adnod. Bydd lawen iawn tu ferch Sion a chrech wena, ha ferch Jerusalem, Wele dy Frenin yn dyfod atat, cyfiawn ac achubydd yw fe, y mae fe yn llariaidd ac yn marchogaeth ar asyn ac ar ebol llwdyn asyn. Torof hefyd y cerbyd oddi wrth Ephraim a'r march oddi wrth Jerusalem, a'r bwar hyfel a dorir ac fe a lefara heddwch i'r cenhedloedd, a'i lywodraeth fydd o fôr hyd fôr ac o'r afon hyd eithafoedd y ddear. A thithau trwy waed dy amod y gyllyngaes dy garcharorion o'r pydew heb ddwfr ynddo. Troch i'r amddiffynfa chwi garcharorion gobeithiol, heddiw yr ydwyf yn dangos y talaf I ti ddau ddyblyg, pan yn elwyf Jwda I mi, ac y llanwyf y bwa ag Ephraim, ac y cyfodwyf dy feibion di Sion, yn erbyn dy feibion di, groeg ac y wnelwyf fel cleddif gŵr grymus, a'r arglwydd a welir trostint, a'i saith ef a allan fel melltem, a'r arglwydd ddiw a gan ac idgorn, ac a gerdd a chorwyntoedd y deau. Arglwydd y lluoedd a'i hamddiffyn hwynt, o hwynt a ysant ac ad ar ystyngant gerig y dafl, y fant a therfysgant megis mewn gwyn, a llenwyr hwynt fel meiliau ac fel conglau yr allor. A'r arglwydd ei diw a'i gwared hwynt, y dydd hwnnw fel praidd ei bobl, canis fel meini coron y byddant, wedi dyrchafu yn faneri ar ei dir ef, canis pa faint yw ei ddeioni ef, a pha faint ei degwch ef. Yd a lawanycha y gwir ianc a gwyn y gwiryfon. A bydd y bendit Duw ar ei air. Sancta Dduw. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch i ni ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod at y ti ac yn llawenhau am bob un cyfle yn dod tuag at Duw sydd yn dad I ni ac ein bod yn cael croeso gan ein bod yn dod trwy heiddiannau yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly ni'n llawenhau ac yn diolch I ti ac yn gofyn I ti helpu ni I lawenhau yn fwy ac I ddiolch yn amlach a gyda mwy o sel. I ni yn gweddio Dduw a byddwn ni yn llawen wrth ystyried ffordd a chawdwriaeth. A byddwn ni yn dy ddyrchafu di goriwch pob enw arall. Maddau ni o Dduw yn aml I ni'n frwdfrydig am lawer o bethau yn y byd yma. Ond o Dduw, helpa ni fod yn frwdfrydig, yn bennaf frwdfrydig tuag at y bethau di, am yr efengil sanctaidd, am ffordd a chawdwriaeth, am y sicrwydd cadwedigaeth, am fywyd tragwyddol. Gad i'r materion yma lenwi ein celonau ni, I ni dy ddyrchafu di, I ni dy foliannu di. Ni yn gofyn am helpu wneud hyn yn y dyddiau tywyll yma. Ni yn tristau wrth I ni weld cyflwr y ddinas yma, cyflwr ein gwlad ni, a chyflwr yr eglwys I ni'n gweld gymaint o galedwch, gymaint o gasineb, gymaint o wrthwynebiad i'r gwir efengil, hyd yn oed ymhlith yr rhai sydd yn honni a phroffesu fod yn blant I ti, ac eto yn wrthryfelgar tuag at y gwir efengil, tuag at gwir sancteiddrwydd, ac o Dduw oni bai I ti ddod, yna I ni yn gwybod does dim gobaith. Does dim gobaith I unrhyw lwyddiant, does dim gobaith I weld unrhyw barhad ar yr efengil yn cael ei chyhoeddi, oni bai I ti ddod, ac I ti weithio. Ac felly o Dduw I ni yn galw arna ti I dywallt y lan ysbryd arnom ni, I ddod lawr ein plith, I beri y bydd eneidiau yn cael ei hysgwyd, hyd yn oed yn ei cartrefi nawr, y bydd na'r gyhoeddiad o bechod yn dod.
a'r gyhoeddiad efallai erioed wedi ystyried o dydd di. Ac eto Dduw trwy wirth o ddifri y bydd na argyhoeddiad ei bod nhw yn torri dy ddydd di, yn anwybyddu dy air di, anwybyddu cyhoeddiad yr efengil. O Dduw, tyrd agor llygaid y deillion iddynt weld ei hangen am waredwr. Tywallt dysbryd arnom ni yma, o Dduw, i ni yn gofyn a byddwn ni'n cael profi dy bresenoldeb, dy agosatrwydd. O Dduw, i ni yn gweld y diffyg diddordeb, diffyg awydd i ddod i di. O Dduw, tair oedfa ar y sil yn ormod i lawer ac yn tristau am hyn, o Dduw, ac i ni yn gofyn ti faddau ni fel dy bobl am y fath y ddifaterwch ac yn gofyn i ti i ddod i'n plith. Hyd yn oed i oedfa fach fel hon. O Dduw, dyna fraint byddai cael tywalliad o'r ysbryd glân arnom ni yma ac yn gofyn i ti i ddod bod yr un drwg yn ymddangos fel ei fod wedi ennill y dydd, ei fod wedi llwyddo tawelu y cyhoeddiad yr efengil. I ni yn gweddio yn erbyn Satan ei hun ac yn gofyn am dy ofal di, am dy ddiogelwch di arnom ni yma ac yn gweddio Dduw ar i ti trwy dy ras i ddod ac dyrchafu dy enw di yma yn ein hoedfa ni. O Dduw, yn ystod y dydd, i ni'n gweddio byddu di yn bendithio oedfa anffyddlon eraill. Ar hyd a lled o wlad, tyrd o Dduw, bendithio y mannau hynny lle mae'r efengil yn cael ei chyhoeddi yn ffyddlon, yn glir. O Dduw, lle mae'r addoliad yn barchedig ac yn ysbrydol ac yn ddiwiol. Tyrd calanogod y bobl o un pen o'r wlad i'r llall ac o draws y byd, o Dduw, lle mae saint yn ymgynnull. I ni yn gweddio byddu di yn dod ar ryw galondyd heddi yng nghanol yr holl ddryswch, yng nghanol yr holl dywyllwch, yng nghanol yr holl ddifaterwch. I ni yn gweddio Dduw, tyrd bendithia, tywallt ysbryd, gogonedda dy enw goriwch pob enw arall. I ni yn gofyn i ti felly i'n harwain i yn ein haddoliad, bendithia'n hamser. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Mae gadewch i ni ganu Carol rhif 7, y 7fed Carol, yn un llyfryn bach. Cydseiniwn lawen gan mewn hwyl yn fawr a man, ac na fydded neb yn drist heddiw ganed Iesu Grist. Carol rhif 7, gen i sefyll i'w chanu.
Dawn testyn o Sechareia 9 benod ar 9 adnod. Sechareia penod 9 adnod 9. Bydd lawen iawn ti ferch Seion a chrech wena ha ferch Jerusalem. Wele dy Frenin yn dyfod atat, cyfiawn ac achubydd yw fe, y mae fe yn llariaidd ac yn marchogaeth ar asyn ac ar ebol llwdyn asyn. Nawr yn sicr, does dim un crefydd arall yn y byd yn dod unrhyw le yn agos i Gristnogaeth, ac hynny ym mhob ystyr y gair. Hynny yw bron iawn, wel yn sicr, i ni'n gallu dweud nid crefydd yw Gristnogaeth. I ni'n gallu gweld bod y gwir Gristnogaeth yn rhywbeth sydd yn tradyrchafedig, goruwch, uwch ben o bell, achos mai dyma yw yr unig gwir ffydd. Dyna ddywedodd Iesu Grist ei hun. Ac eto wrth ddweud y geiriau yna, lle chi dychmygu llawer iawn o grefyddwyr a chapelwyr Cymru yn rhyfeddu ac yn dweud sut fedrwch chi ddweud y fath beth mewn oes aml ddiwylliedig, aml grefydd, ac i ddweud mor gadarn, ac eto gyd dyna lle fydd y capeli yna yn dod at i gwasanaethau nadolig yn cael eu carolau, cael eu plygain a pob math o oedfawn amser nadolig, gweld y plant yn dod ac yn actio'r olygfa'r genedigaeth ac yn sôn am y baban Iesu, ac eto gyd pan yn dyfynnu'r Iesu yn dweud mai fe yw'r ffordd, yr unig ffordd, ac yna maen nhw'n meddwl, wel na, mae hwnna'n anghywir rhywle, yn amlwg, doedd Iesu Grist ddim yn deall beth oedd yn ei ddweud. Dyna be fydde cryfyddwyr rhaid, mae dyna be fydde cryfyddwyr Cymru yn ei ddweud heddi ac ar draws y byd. Achos os nad ydyn nhw'n dweud, wel beth yn y byd maen nhw'n ei gredu? Achos pan maen nhw'n rhoi lle i bob math o ddamcaniaethau, a phob math o grefyddau, ac yn dweud bod rhaid i ni fod yn agored tuag at bob math o bethau, ac yna ddim yn sylwi ar y geiriau mae'r Iesu ei hun yn dweud, ac yr holl ysgrythyr. Mae'r ysgrythyr, pen ac ysgwyddau, goriwch pob math, pob ymdrech i greu dyn, i greu crefydd ei hun. A'r rheswm am hyn y mae o Dduw. Ac i ni gweld enghraifft arall o'n blaen ni, mor fanwl, i ni'n gweld yr ysgrythyr yn disgrifio yr arglwydd Iesu Grist, y Meseia, yn dod i Jerusalem ar gefn Ebol. I ni'n gallu gweld, os newn ni edrych, os chi'n cofio'r darlleniad a'r testyn a gawson ni, ond na i ddarllen, wel na i gyfeirio at y testyn eto, yn disgrifio'r Meseia, yn dweud, Wele dy Frenin yn dyfod atat, cyfiawn ac achubydd yw fe, y mae'n llariaidd ac y marchogaeth ar beth, ar asyn ac ar ebol llwdyn asyn. Nawr, gadewch i ni neidio rhai canrifoedd ar ôl i Sechareia ddweud y geiriau hynny i'r Efengyl yn ôl Matthew, penod 21, a dwi am ddarllen y 7 adnod gyntaf. Dyma i chi gyflawniad manwl o broffwydoliaeth, o gannoedd o flynyddoedd cyn. Dim un crefydd yn y byd sydd yn gallu dod yn agos at y fath broffwydoliaethau ysgrythurol a sydd fan hyn. Gwrandewch, adnod 1 o'r Matthew, penod 21. A phan ddeithant yn gyfagos i Jerusalem, a'i dyfod hwy Bethfage i fynydd yr olewydd yn yr afonydd yr Iesu ddau, yna yr anfonodd yr Iesu ddau ddisgybl, gan ddywedyd wrthynt, ewch i'r pentref sydd ar eich cyfer, ac yn y man chwiagewch asyn yn rhwym, ac ebol gyda hi, gollyngwch hwynt, a dygwch at a fi, ac os dywed neb ddim wrthych, dywedwch y mae'n rhaid i'r arglwydd wrthynt, ac yn y man efe ei denfyn hwynt, a hyn o llawneithbwyd, fel y cyflawnyd yr hyn a ddywedasid trwy'r proffwyd yn dywedyd, dywedwch i ferch Seion, Wele dy Frenin yn dyfod i ti, yn addfwyn ac yn eistedd ar asyn, ac ebol llwdwn asyn, arferol ar iau, y disgyblion eithant ac awneithant fel y gorchmynasau'r Iesu iddynt, a hwy a ddygasant yr asyn ar ebol, ac a ddod asant ei dillad arnynt ac a gosod asant ef i eistedd ar hynny. Dyna i chi ddisgrifiad. Nid yn unig y proffwydwyd y daw y Meseia ar gefn ebol, ond byddai mam yr ebol yno hefyd. I ni wir yn mynd lawr i fanylion. Bethau chi'n sôn am, dwi'n cryfyddau'r byd ddim yn dod yn agos at unrhyw broffwydoliaeth, ond byddech chi gallu dweud, wel, yn dod ar ryw anifail i ryw le. Ond dim byd o'r fath. Does dim sôn am hynny, i ni'n sôn am yr math o anifail,
Yr anifail sydd yn dod gyda'r anifail ac yn mynd I ble. Ac yn disgrifio natur yr un sydd yn dod ar gefn yr ebol hefyd. Am fanylion ac am gyflawniad gwirthiol. Mae hyn yn ei hun yn achos o fawl a'r hyfeddod. Peter chi dim ond yn defnyddio hwn. Mae yna ddigon o achos yn y proffwydoliaeth yma I ddangos I chi mor gywir, mor wir, mor iawn yw'r disgrifiad yn yr ysgrythyr. Mae'r Iesu yw'r Meseia a mae gwirthiol yw y cyfan. Ond I ni'n gwybod mae yna gannoedd ar gannoedd ar gannoedd o broffwydoliaethau sydd wedi cael eu cyflawni, sydd yn ei wneud yn amhosibl I fod yn anghywir yn ystadegol felly. Ac felly ni'n gwybod mor wir yw gair Duw. Wel, gadewch I ni symud ymlaen wrth edrych ar yr adnod yma. Mae yna achos I lawenhau, mae yna achos unigryw yma, ac yn drydydd yn olaf achos I ti lawenhau. Wel, yn gyntaf, yr achos I lawenhau, bydd lawen iawn ti ferch Sion, a chrech wena ha ferch Jerusalem. Wele dy Frenin yn dyfod atat, cyfiawn ac achubydd yw fe. Mae fe yn llariaidd ac yn marchogaeth ar asyn ac ar ebol llwdwn asyn. Ac felly mae'n dweud bydd lawen iawn. Am achos I lawenhau. I lawenhau nid yn unig yn allanol ond yn fewnol. Dyna yw'r pwyslais sydd fan hyn. Nid yn dweud wrth unrhyw un I lawenhau yn allanol yn unig. Wrth gwrs mae yna le I hynny. Ond mae'r rhaid i'r llawenydd yma I fod yn fewnol, yn ysbrydol. Fe wnaethon ni gyfeirio nos Iau yn yr noson o garolau i'r garol hynny, heddiw llawanychwn na foed neb yn drist. Wel, beth ni jyst yn ystyried hynny am eiliad. Mae ganddo ni le I lawenhau. Fi'n gwybod dwi ddim yn edrych yn addawol yma prynhawn mynnag yw. A mae e'n gallu bod yn achos o dor calon I weld mewn dinas mor fawr yn ei cyn lleied o ddiddordeb sydd I ddod I addoli Duw. Ond o leia diolch am yr rhai sydd ar-lein yn gwrando, mae yna fwy, ond dim llawer felly na I ni'n fach, yn dydyn ni. Ond nid I ni'n fach, ac mae yna adegau, mae'n neud I ni deimlo fel ddim I beidio llawenhau, ac I ni'n meddwl, mae'n o ddri a ni ddim yn mynd I barhau. Ydych chi'n teimlo felly yn sicr ar fore Dydd Llun, dwi'n teimlo felly? Wrth ddod lawr, y pwlpit yn teimlo felly yn aml, yn meddwl, beth yw'r post, odi hwn yn mynd I weithio, odi'r efengil yn mynd I ddyfal barhau ac I bara hyd y diwedd. Mae'r Satan yn gallu dod â pob math o gwestiynau a digalondid mewn ac I ni feddwl, edrychwch arno ni, I ni ddim yn unig yn wan, I ni'n wanach na'r wan I bob ymddangosiad yn dydyn ni. Mae'n edrych yn o ddi arno ni. Sawl gwaith I dweud, ni'n methu hyd yn oed siglon teuluoedd yn hunan I ddod i'r cwrdd. Ddim yn gallu perswadio, dewch i'r oedfa. Na ni ddim yn gallu neud pam, mae yna bethau pwysicach ymlaen. Mae mor anodd yn diwedd, mae mor ddi, ac eto mae Sechareia yn dweud, bydd lawen iawn. Mae'n dweud wrthyn ni fod yn llawen, ac felly ni'n cael ein argyhoeddi. Ni'n cael ein argyhoeddi, cael ein hatgoffa, mae achos gyda ni I lawenhau. Mor ddi yw'r sefyllfa, mor ddigalon yw'r sefyllfa, mor amhosibl mae'r sefyllfa yn ymddangos. Mae'n dweud, mae'n achos I fod yn llawen. Felly fel mae'r hoff garol, dwi'n gorffen bob oedfa doli gyda fe. Heddiw llawanychwn, na foed neb yn drist. Dyna chi argyhoeddiad. Dyna chi I rhywbeth o hwb bach yn dweud pam ydych chi'n ddigalon. Mae'n edrych yn ddigalon. Mae'r arglwydd yn dweud, peidiwch â bod yn drist. Pam mae ganddo chi reswm I lawenhau. Beth yw'r reswm hynny? Mae ganddo chi Meseia, mae ganddo chi waredwr, mae ganddo chi fywyd tragwyddol, mae yna obaith I chi. Ac fel dwedon ni nos Iau, dyna chi linell yn y garol honno, seinied telyn calon. Dyma yw natur yr adnod yma. Seinied telyn calon. Mae'r rhaid i'r llawenydd yma fod yn fewnol, nid yn allanol. Mae'n rhaid fod yn rhywbeth twfn, yng nghanol tristwch a difaterwch a thywyllwch yr oes sy'n ni'n byw ynddo. Dyma I chi'r llawenydd, ein bod ni'n gallu dyrchafu yn llygau tuag at y mynyddoedd o'r lle y daw ein cymorth ni. Ac ein bod yn dweud na, mor anodd yw I ni yn llawenhau yma yn gadar. Dwi'n cofio'n had yn aml yn dweud pan oedd e'n mynd I ymweld yn yr ysbyty yma yn Nghaerdydd. Ac yn cerdded trwy drysau, maen nhw wedi symud nawr, oedd e'r drysau'r ochr arall yr adeilad blynyddoedd yn ôl, ac oedd yna rhyw llefydd bita cyfed cyn I chi ddod at y lift sy'n fynd i'r gwahanol llefydd yn yr ysbyty.
Ac oedd e'n gwisgo got law brown gole, neu llwyd, be bynnag oedd ar y pryd. Ac oedd e'n dweud yn aml oedd e'n teimlo'n ddinod. Ac yn ddigalon ac yn medrych ar yr holl bobl yma rai clyfar yn dod yn ei gwisgoedd gwyn, doctoriaid. Ac yna pobl pwysig yn cerdded gyda'i cases bach crand iawn, rai lledr neis, edrych fel bod nhw'n glyfar iawn, ac yn cerdded yn osteidig. Pobl yn dod yn ei ceir mawr crand, ac oedd e'n dod mewn rhyw gar bach, ac yn parcio, ac yn mynd i gerdded i ymweld â rhywun, ac yn teimlo'n ddinod, ac yna fe atgoffodd ei hunan. Yr wyf ar waith yr arglwydd fan hyn, dwi yn cyhoeddi ffordd iachawdwriaeth. Mae gen I air Duw yn fy llaw. Ac yna oedd e'n mynd wrth ochr gwely rhywun, ac yn dod â ffordd iachawdwriaeth wrth rhywun. Ac yna oedd e'n gallu codi fyny a teimlo'n well. Bod yr holl fyd yn gweiddi mas i chi'n ddinod. Be mae'r Sechareia yn dweud? Bydd lawen iawn, seiniad telyn calon. Mae'n dweud, mae'n rhaid i ni lawenhau. I lawenhau yn y galon, hawdd iawn i'w gwneud sioe o addoliad, ni'n gwybod na. I roi'r ymddangosiad o lawenhau ac o addoli. O na, nid dyma'r math o ddoli. Fe welwn ni ddigon o hynny. Ewch i sawl capel ar hyd a lled yn gwlad ni. Fydd na ymddangosiad o lawenydd ac o addoliad. Ond faint o hynny fydd o Dduw. Yma mae pwyslais ar y galon ar yr ysbrydol. Mae Sechareia'n dweud, mae'n rhoi'r rheswm i'r bobl obeithio. I obeithio a bod yn llawen, i floeddio a llawenydd. Dyna be mae'n dweud, llawn gwir addoliad a mawl, fod un yn dod, roedden nhw yn edrych ymlaen at dyfodiad y Meseia. Mae fwy o reswm allwch chi ddweud, i ni'n gwybod bod e wedi dod. Mae ganddo ni ddigon achos ond oedd rhain yn aros am ei ddyfodiad. Ond mae Sechareia'n dweud, byddwch lawen. Mae yna un yn dod, un a ddawyd gan ei Duw o'r cychwyn. A byddai'r Meseia yn dod i ddelio a'i pechod. Mae'n dweud, peidiwch â digaloni, peidiwch â wan obeithio, peidiwch â gadael i'r gymdeithas i'ch tynnu chi lawr, peidiwch â llenwi'ch calon ag anghrediniaeth. Byddwch lawen pam, mae yna un yn dod, byddai'n dod i'w uno hwy ar arglwydd. Dyma be mae'n dod i wneud, fe fydd na heddwch rhwng nef a llawr. Mae'r Meseia yn dod am newyddion i'w cael ynogi. Peidiwch gwan obeithio. Mae e yn dod ac am un. Un a ddawyd anfonwyd o'r nef ei hun. Mab Duw ei hun sydd yn mynd i ddod. Felly peidiwch digaloni. Mae'r brenin yn dod. Yn dod i'w bobl, i achub ei bobl. Ond mae'n dod atom yn bersonol fel unigolion hefyd ond yw e. Mae'n dod i ymgartrefi yn ein calonnau. I fod yn gwmniaeth i ni, dyna be bydd yn dweud, dyna beth o Sechareia'n dweud. Mae'r un yma'n dod, mae'n mynd i fod o gysur i ni fel pobl, fel cenedl, ond mae'n mynd i fod yn bersonol i ni, fe fydd yn ymgartrefi yn ein calonnau ni. Mae'n dod i fod yn achubydd, yn dod i achub ei bobl. Sylwch, nid yw'r Meseia yn dod i fod yn esiampl i ni. Di bwrpas byddai hynny. Dychmygwch chi petai'r athrawiaeth ysgrythurol yn dweud fod Iesu Grist wedi dod fel esiampl i ni. Bydde fe'n dor calonus o'n i bydde? Dychmygwch darllen am yr Iesu yn berffaith ac yn meddwl dyma sut i ni fod, mae rhaid ni ddilyn ei esiampl bydde dim gobaith gan neb na fydde. Achos amhosibl byddai unrhyw un dod yn agos at yr Iesu. Dyw e ddim wedi dod fel esiampl. Ni fydde modd i ni ddilyn ei esiampl. Perffaith yw yr un sydd yn dod. Un cyfiawn, mae Sechareia'n dweud. Mae'n gyfiawn, mae'n achubydd, mae'n cyfiawn yn ei holl berson, fel dyn ac fel Duw. Nid oes un yn gallu ei gyhuddo o'r un camwedd. Ac felly ni allwn ddilyn ei esiampl yn y mater lleiaf. A dyma falle ble mae Cymru wedi mynd ar chwal. Crefydd Cymru wedi mynd mor bell o air Duw. Fel mewn llawer i wlad, ond efallai i ni'n sicr yma yng Nghymru, llawer o gryfyddwyr yn pwyso ar ei gweithredoedd da. Ond nid yw hwnna'n wir? I ni'n gwybod bod hynny'n wir, mae'n eglwysi efengylaidd hefyd, ond mae yna rhyw fath o bwysles gwahanol, gweithredoedd efengylaidd i ni'n pwyso arno wedyn, sydd yr union yr un peth, a chapeli sydd ddim yn cyhoeddi'r efengyl.
Pwyso ar weithredoedd, pwyso ar y ffaith fy mod i'n gallu pregethu, pwyso ar y ffaith fy mod i'n gweddio yn y cwrgweddi, pwyso ar y ffaith fy mod i'n tystiolaethu, pwyso ar y ffaith bod pobl yn gwybod bod fi'n sefyll dros Gristnogaeth, ac oherwydd hynny mae gen i enw, ac felly dwi'n pwyso arno fe. Yr un yw hwnna, a phwyso ar mynd i Nghapel, a phwyso ar y ffaith fy mod i'n gwybod yr ymynau, a phwyso ar y ffaith fy mod i'n rhoi'r trydydd byd. Gweithredoedd da yw nhw. Eu hymdrechio nhw i ddilyn esiampl Crist ac yn ymfalchio yn yr hyn a wnaethant. Ond mae'r ysgrythyr yn dweud na. Nid dyna pam daeth y Meseia. Mae'r Meseia mae'n dweud wrthyn ni fan hyn yn yr Hen Testament, nid dyna pam y dath yr Iesu. Fe ddath yr Iesu i fod yn achubydd. Dyna'r pwyslais. Fe ddath Iesu Grist y Meseia i achub ei bobl o'i pechod. Rhai dechrau yn y fan hynny. Ein bod ni oll yn farw yn ein camweddau, yn gaeth i bechod, wedi'n rhwymo gan yr un drwg. Fel dywedodd yr emynydd, i ni mewn carchar tywyll di. Ond nid yna'r gwirionedd. I ni mewn carchar tywyll di. Ond a ddawyd yma yn yr Hen Testament gan Sechareia. Ac am achos i fod yn llawen. Dyfodiad Crist a'i fod yn abal i'n hachub ni. Dyna i chi addewid, dyna chi broffwydoliaeth, dyna chi'r efengil, dyna'r egluro fan hyn, dyna yw crefydd. Ond nid yw pobl wedi camddeall bellach i ni'n mynd o'r diwygiadau a cyfnodau o fendith, i ni'n gweld y dealltwriaeth yn lleihau ac yn lleihau ac yn lleihau, yr addoliad yn gweithygu ac yn gweithygu ac yn gweithygu, ac yna i ni'n cyrraedd ble ni heddi. Mae'n dor calonis yn diwy. Ond dyma pam dath Iesu Grist. Mae dal rheswm gyda ni fod yn llawen yn does na. Dyw'r efengil ddim wedi newid. Bod yr gynulleidfa yn lleihau, dyw'r neges ddim yn newid. Fod y byd yn mynd yn galetach, dyw'r neges ddim yn newid. Bydd lawen. Ni'n gallu gweld cyfiawn ydyw yr un sydd yn dod. Dyna oedd a ni wedi gwybod wrth i ni ddarllen gair Duw, dyna a ddawyd y byddai, ac dyna beth i ni'n gwybod yr oedd yn sicr yr oedd y Meseia yn gyfiawn yn doedd Dywedodd y proffwydi byddai'r un sydd yn dod yn gyfiawn ac yn achubydd, ac yna pan gafodd ei eni, a pan dyfodd e lan ac yn ei weinidogaeth dyna be welon ni, yr oedd yn gyfiawn ac yn achubydd. Mae modd i ni yn does na dderbyn o'i gyfiawnder ef, ein gwisgo yn ei gyfiawnder ef, ein gorchuddio'n llwyr a'i gyfiawnder ef. Mae modd ein golchi yn ei waed ef, y gwaed a lifodd ar y groes, ble cosbwyd ef am ein camweddau ni, am achubydd ac am un cyfiawn. Dyma pam o Sechareia mor obeithiol. Bydd lawen iawn ti ferch Sion a chrech wena. Ha ferch Jerusalem, Wele dy Frenin yn dyfod atat, cyfiawn ac achubydd yw ef. Byddech chi wedi meddwl, petai holl grefyddwyr y byd ac yng Nghymru yn gywir, byddai'r proffwydi wedi dweud, Wele dy Frenin yn dyfod, cyfiawn ac esiampl yw ef. Neu falle bydden nhw wedi dweud, wel, beth am i ni beidio defnyddio geiriau mor cryf, Wele dy Frenin yn dyfod a un da. Un caredig ac esiampl yw e fe. Ond nid dyna beth mae gair Duw yn dweud, Wele dy Frenin yn dyfod atat, cyfiawn ac achubydd yw e fe. Dyna un oedd yr arglwydd Iesu Grist, yr oedd yn gyfiawn ac yn achubydd. Dyna pam y dath e. Dim ond yn y ddau air yna, dyna i chi'r efengil, fe ddath ei achub i bobl o'i pechod ac yr oedd yn gyfiawn yn abal i wneud hynny. Wel, gadewch ni symud ymlaen yn ail at achos unigryw. Bydd lawen iawn ti ferch Sion a chrech wena, ha ferch Jerusalem, Wele dy Frenin yn dyfod atat. Cyfiawn ac achubydd yw e fe, y mae e fe yn llariaidd ac yn marchogaeth ar asyn ac ar ebol llwdwn asen. Mae yna gymaint yn yr adnod yma. O'r manylion lleiaf i'r natur, yr un oedd i ddod. Mae popeth yma mor wahanol i'r byd a'i ddisgwyliadau. Dyna oedd problem yr Iddewon, penderfynon nhw sut un oedd y Meseia i fod, oherwydd y diffyg
dealltwriaeth ysbrydol, oherwydd balchder cnawdol, oherwydd balchder dyn, yr oedden nhw wedi penderfynu beth oedd crefydd, wedi creu crefydd ei hunan, dod â traddodiadau, dod â rheolau, dod â pentwr o bethau mewn, ac yna dod â disgwyliadau sut un oedd y Meseia i fod, yn un oedd yn mynd i'w harwain nhw fel cenedl, ac felly doedden nhw ddim wedi deall natur unigryw yr un oedd i ddod. Mae'n nid un cnawdol, llawn balchder y doedd, ond un gostyngedig, tyner oedd y Meseia i fod. Ac fe welir hyn yn cael ei gyflawni yn syth. A mae'n dod fel sioc ond oedd hyd yn oed, i ni'n dod nawr at adeg y geni, amser y Nadolig, ac i feddwl fod mab Duw, y Meseia, yr arweinydd, yr arglwydd, wedi cael ei eni mewn preseb, mewn lle tlawd. Lyc 2:7, a hi esgorodd ar ei mab cyntaf yn edig ac ei rhwymodd ef mewn cydachau ac ei dododd ef yn y preseb. Pam? Am nad oedd iddynt le yn y llety. Doedd dim lle yn y llety. Does dim wedi newid nag oes. Does dim lle. Bydde dim lle heddi petai'r Iesu'n dod heddi yn sicr. Ni fydde lle i'r Iesu. Gan mae un fel hwn yr oedd pawb yn ei ddisgwyl. Nid un fel hwn oedd pawb yn ei ddisgwyl a dymuno, ac nid un fel hwn y byddai pawb heddi yn ei dymuno. Bydech chi'n rhoi rhyw fath o arolwg ac yn gofyn i bobl sut un i chi'n credu byddai'r Meseia, mi fyddech chi'n cael rhyw gymeriad mawr, cadarn, tal, cryf, galluog, yn gallu areithi, yn gallu siarad yn dda, yn gallu dadle, yn gallu mynd ar y rhaglenni'r teledu yma, lle mae yna bobl yn eich cyfweld chi, a maen nhw'n alluog tu hwnt, a bod ganddyn nhw sawl gradd, ac maen nhw'n gofyn cwestiynau i'ch baglu chi, a meddwl chi'n cael arweinydd sydd yn gallu ateb pob un o'n nhw, ac yn gallu newid y pwnc, a mi fyddai'n glyfar. Dyna sut un bydden nhw'n disgwyl. Rhywun bydde'n gallu dangos rhyw arweiniad. Yn sicr i chi, bydden nhw ddim yn disgwyl un fel hwn. Ddim yn dymuno cael Meseia sydd yn dod mor ostyngedig, mor dawel, yn cael ei eni mewn preseb, lle doedd dim lle mewn unrhyw lety iddo fe. Sut gall hwn fod yn Meseia'n fab Duw? Dyle fod fwy o ffys, fwy o ddathlu? Nid yw pobl yn hoffi yr efengil, nag i ni'n gwybod hynny, dydyn nhw ddim yn hoffi Crist yr efengil. Dydyn nhw ddim yn licio'r math yma o beth. Mae'n wrthyn iddynt. Yr oedd yr arglwydd Iesu Grist yn wrthyn i'r Iddewon, yr oedd yn wrthyn i bawb yn tra roedd ar y ddaear. Yr oedd yn wrthyn iddynt ac yn dramgwydd iddynt. Ond nid yw yn wir yr oedd yr Iesu yn dramgwydd, ond nid yw'r efengil yn dramgwydd. Ond nid dyna yw'r broblem, fod yr efengil, yr Meseia ei hun, yn achos tramgwydd i bobl. Eseia 53:3, dirmygedig yw, a diystyraf o'r gwir, gŵr gofidus a chynefin adolir, ac yr oedd y megis yn cuddio ein hwynebau oddi wrtho. Dirmygedig oedd, ac ni wnaethom gyfrif ohono. Mae Eseia'n dweud yr un peth, un gostyngedig, un sydd wedi cael ei wrthod. Doedd yr Iddewon ddim eisiau fe. Dyw'r Cymru ohoni heddi ddim eisiau fe. Dyw'r pobl ddim eisiau'r efengil yma ta beth. Maen nhw eisiau efengil arall ac yn creu efengil arall. Dyna beth nath yr Iddewon. Fe wnaethon nhw greu rhyw grefydd arall, a dyna beth mae pobl yn ei wneud. Yn creu rhywbeth sydd yn ei siwtio nhw, yn dod cael gwared ar y pethau dyn nhw ddim yn hoffi, ac yn dod â pethau mewn, ac yn newid ychydig. Edrychwch ar adnod 7 o Eseia 53. Efe a orthrymwyd ac efe a gystuddiwyd, ac nid agorau ei enau. Sylwch hwn, fel oen yr arweinydd efe'r lladdfa, ac fel y tai dafad o flaen yr rhai ei cneifiau, felly nid agorau yntau ei enau. Mor wahanol i beth oedd yr Iddewon yn ei ddisgwyl yn y Meseia. Byddai'r Meseia yn dod, ond y byddai'n cael ei arwain fel oen i'r lladdfa. Ond nid yna darlun i chi, o beth ddigwyddodd, mae'n sicr i chi, roedd Eseia yn llygad i le, a dyma oedd y cynllun. Un fel hwn ydoedd. Mae Sechareia wedi dweud wrthyn ni, mae Eseia wedi dweud wrthyn ni, yn ddigon clir sut un oedd yr Iesu ddod, ac felly y bu, pan ddaeth dydd yr orymdaeth i Jerusalem, pan y byddai'r Iesu'n cael ei groesoelio
unigryw oedd y dathlu cyntaf wrth iddo ddod. Mae'n rhyfedd, os ych chi'n edrychwch ar yr adnodau hynny yn yr orymdaeth yn y Testament Newydd i'r arglwydd Iesu Grist i Jerusalem. Nid blodau o'r dewis mwyaf ysblenydd oedd wedi cael ei gosod yn ofalus a chafodd ei taflu ar y llawr wrth i'r Iesu agosau i Jerusalem. I chi wedi gweld pan mae yna rhyw ddathliad brenhinol heddi. Mae yna rhyw baratoi yn does na. Dwi'n weddol sicr fod paratoadau ar gyfer priodasau ac angladdau brenhinol yn cael ei gwneud nawr. Blynyddoedd cyn bod y person wedi cael ei ennill, siwr o fod, ac yn sicr blynyddoedd cyn i rywun farw. Maen nhw'n trefnu'r angladd, maen nhw'n trefnu'r orymdaeth, maen nhw'n trefnu'r briodas, maen nhw'n penderfynu pwy sy'n mynd i wneud y blodau, pwy sy'n mynd i ddewis a dethol y blodau a'i gosod nhw'n ofalus ar hyd y lonydd. Ar hyd yr goleadau'r stryd. Nid felly gafodd Iesu brigau wedi taflu ar y llawr wrth i'r orymdaeth. Mae hyd yn oed hynny'n wahanol i'r disgwyl o arweinydd mawr y Meseia, mab Duw. Doedd yr Iddewon ddim yn gallu dirnad y peth, ond nhw'n methu gyffred y peth. Dim hwn yw'r Meseia. Mae'n dod ar gefn asyn, ebol. Dyna chi gyflawniad o broffwydoliaeth i'r Iesu ddod ar gefn ebol, am ffordd i ddod, am orymdaeth, ebol a'r fam yn dilyn, hyd yn oed ar fam yn dilyn. Mae'n anhygol, ond ni'n darllen rhyw lyfr am hynny. Fel petai'r Iesu am osgoi gofid i'r fam, mi'n credu mae Spurgeon dwedodd hyn. Roedd fel petai'r Iesu yn ceisio o gofalu am yr asyn, am y fam. Wrth i'r fam weld yr ebol yn mynd ohoni ac yr boen byddai'r fam yn ei brofi a'r ebol ac felly yn gadael i'r ddoi dod gyda'i gilydd. Dyna chi dynerwch. Mae'n unigryw. Mae hyd yn oed dod mewn i Jerusalem ar gefn asyn a'r gefn ebol yn unigryw. Dwi'n wedi digwydd o'r blaen. Yr oedd na ysblander yn sicr, ond yn ei gyfiawnder a'i ostyngeidrwydd. Mae y mor wahanol i'r byd. Mae ysblander y byd. Chi'n cael litgyr na trwmpedi a pob math o sŵn yn cyhoeddi rhywun yn dod mewn ar yr orymdaeth. Ond nid felly oedd hwn. Mae yna rhywbeth rhyfeddol am yr orymdaeth i Jerusalem ar gyfer y croeshoeliad. Mae yna gostyngeidrwydd hefyd ei fod wedi dod at rai fel ni, ei fod yn gogwyddo ei glist i rai fel ni, yn gwrando gweddi rhai fel ni, ei fod yn fodlon gwrando ar rhywun sydd yn torri galon, oherwydd y drwg y mae e wedi wneud a'i feddwl. I rai llawn balchder brynt ni gwrthodiad ohono, fod yr Iesu yn fodlon gwrando ar weddi rhai efallai, gafodd ei magu ar ei lwydydd Cristnogol ac wedi hen fynd i'r byd blynyddoedd ac yna'n dod mewn i ryw bicil ac yna'n meddwl troi at Dduw ac byddech chi'n meddwl, wel, dyna i chi'n troi at Dduw nawr, ond na, mae'r arglwydd yn fodlon gwrando a gostwng ei glist i'r rhai sydd wedi hen droi cefn arno. Sydd ddim yn heiddi fe, yn sicr ddim yn heiddi fe, ond does dim un ohono ni'n heiddi gwrandawiad gan yr Iesu, ond dyna i chi natur unigryw yr Iesu, ei fod yn fodlon dangos, ei fod yn plygu lawr ac yn ymestyn hyd yn oed, ei fraich a chibol i achub rai fel ni. Does dim crefydd tebyg, byd lawen iawn, tu ferch Seion, a chrech Wena, ha ferch Jerusalem. Wele, dy Frenin yn dyfod atat, cyfiawn ac achubydd yw e fe. Y mae e fe yn llariaeth, mor wahanol i arweinwyr y byd. Y mae e fe yn llariaeth ac yn marchogaeth ar asyn ac ar ebol llwd yn asyn. Dyna, does dim syndod i Pantycelyn ddweud yn un o'r emynau gorau gafodd i chyfansoddi erioed. Mi dafla maich oddi ar fy ngwar, ond yr han yma, os edrych wna fy'r dwyrain draw, os edrych wna fy'r de, ymhlith a fi neu yntai ddaw, does debyg iddo fe. Allwch chi cytuno gyda Pantycelyn, does dim un tebyg wedi bod ac yn mynd i ddod. Mae hwn yn llariaidd ac yn marchogaeth ar asyn ac ar ebol llwd yn asyn. Dyna beth oedd e, fe ddath e mewn yn barod am ei groeshoeliad. Fe ddath e mewn ar yr orymdaeth o mor wahanol i bob gorymdaeth sydd erioed wedi bod ac yn mynd i fod. Mae dyn, os oes unrhyw gorymdaeth yn mynd i fod, allwch chi ddim dychmygu
Unrhyw frenin neu frenhines neu dywysog neu tywysoges neu arlywydd yn cael ei urddo i beth bynnag swydd yma e fod i. Allech chi ddim dychmygu, allech chi ddychmygu yn Efrog Newydd neu yn Washington neu le bynnag yw e. Petai rhyw arlywydd yn cael rhyw broses ac yn mynd trwy'r strydoedd. Allech chi ddychmygu beth y ceir di mawr, crand, yr heddlu a'r gynnau ar hyd y lled, ac mi fydde'r palmant wedi cael ei glirio o bob sbwriel, mi fydde'r goleadau wedi cael ei osod, y blodau wedi cael ei gosod, mi fydde popeth yn ei le ac yna chi'n dod at y brif adeilad y seremoni. Bydde hwnna, tu hwnt i popeth, allech chi ddim dychmygu. Bydde dim un peth wedi cael ei osgoi, bydde nhw wedi rhoi popeth, pob ceiniog mewn. Ond nid felly'r Meseia, mab Duw, yr oedd hwn yn llariaidd. Fe ddath e mewn ar gefn ebol, ac fe ddath e i'r eiliad fwyaf tyngedfennol yn holl hanes y byd. Yr man canolig yn hanes y byd, sef y groes. Dyna chi orymdaeth. Dyna chi un unigryw oedd yr Iesu. Yn cyflawni proffwydoliaeth hyd yn oed yn y drafnidiaeth mewn i'r ddinas. Fe ddwedodd Sechareia blynyddoedd cynt. Y daw y Meseia yw groes hoeliad fel achubydd ac yn gyfiawn. Ac fe fydd yn cael ei ddyrchafu ar y groes fel cynrychiolydd i ni, yn un sydd wedi cadw'r gyfraith yn llwyr, hwn sydd yn gyfiawn. Ac fe fydd yn achub ei bobl, yno ar y groes fe fydd y gwaed yn llifo, ac fe fydd modd i chi olchi pob un staen ymaith, pob un pechod, gorffennol, presennol, dyfodol. Fe fydd yn abal i'ch delio'r gyda'r cyfan, ac yno ar y groes fe fydd ei law yn estyngedig, yn ymestyn allan atoch chi, ac yn eich cyffwrdd chi, ac yn cymeryd eich pechod, ac yn ei osod ar ei groes ei hun, ac fe fydd yn ei gymryd arno ef ei hun. A be fydd e'n ei roi? Fydd e'n rhoi arnom ni ei gyfiawnder ef, ei berffeithrwydd ef. Dyna i chi beth o Sechareia yn dweud, edrychwch ar yr un llariaidd yma. Mae'n dod ar gefn ebol. Fe fydd e'n dod mewn i Jerusalem. Fydd e'n cael ei groesoelio, ond sylwch hwn, byddwch lawen, pan byddwch chi'n teimlo'n ddigalon, yn teimlo'n isel, ac yn llawn ofnau tragwyddoldeb. Byddwch lawen, mae un yn dod, ac fe fydd yn eich achub chi, gan mai fe yn unig yw'r un cyfiawn. Does dim un wedi bod yn cyfiawn cynt, ac fydd neb cyfiawn arall yn dod. Hwn yw e. Os edrych na fy'r dwyrain draw, os edrych na fy'r de, ymhlith a fi neu yntau ddaw, does debyg iddo fe. Wel, yn drydydd ac i orffen, yma'n achosi ti lawenhau. Gai ofyn y cwestiwn, beth yw hyn i gyd i chi heddi sydd yn gwrando? Sechareia'n dweud hyn, wele dy frenin yn dyfod atat. Mae'n dyfod atat. Cyfiawn ac achubydd yw y fe. Y byddwch chi'n edrych. Wele dy frenin yn dyfod atat. Dyrchefwch eich llygaid i weld y Meseia. Dyna beth mae'n dweud. Dyrchefwch eich llygaid i weld yr Iesu, yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n dod atoch, yn ymestyn ei fraich a chibol allan atoch. Dyna beth mae'n dweud, dyna beth yw bob oedfa, pnawn Sul. A'r eiliad pan na fydd hynny'n digwydd, wel, falle bydd yna gyfiawnhad i byd o dod pryd hynny. Ond yn gweddio am nerth i barhau i bregethu bob prynhawn Sul, fod yr Meseia wedi dod ac yn ymestyn ei fraich a chibol allan atoch. Ond nid dyna beth yw neges yr efengil. Byddwch chi yn ymuno yn ymoli. A byddwch lawen, y gair sy'n cael ei ddefnyddio fan hyn yw chrechwena. Bloeddiwch a llawenydd. Chrechwena. Dychmygwch beth hyn yn digwydd, byddwch lawen. Wrth iddo agosau atoch, a byddwch chi yn agosau ato ef, ond dyna beth ni'n sôn am y broses o ddod yn Gristion, fod na enaid, fod yr Ysbryd Glân i dechrau gwaith ar yr enaid ac agor y llygaid i weld i pechod a'r argyhoeddiad yn pwyso'n drwm fel yr eogrwydd, fel mynyddoedd byd, a dyw'r enaid ddim yn gwybod pa le i droi, ac yna'n sydyn iawn mae'n clywed am un sydd wedi dod, byddwch lawen, mae un wedi dod i ddelio gyda'ch baich, i ddelio gyda'ch ofnau a'ch pechod, ac yna chi'n clywed am y groes,
A beth ych chi'n neud? Ych chi'n dod yn nes ac yn nes, allai syl ar ôl syl. Rhai yn dod yn syth ar ôl clywed. Ond yna, syl ar ôl syl yn clywed am y groes ac yn dweud, dyma'r ateb. Dyma beth sy'n mynd roi heddwch i fy enaid i. Dyma beth sy'n mynd roi sicrwydd cadwadigedd i mi. Ac mae'r enaid yn dod yn nes ac yn nes at y groes. Ond i ni'n gwybod yr ysbryd glân sydd yn tywys. Ond mae dal rhaid i chi ddod. Ond dyma beth sydd yn digwydd. Y mae'r Iesu yn eich gweld chi'n dod. Mae'n eich arwain chi, yn eich tywys chi. Mae'n ymestyn allan ei fraich tuag ato chi. Dyw yn agosau ato chi a chi yn agosau ato fe. Ac yna i chi'n cyrraedd troed y groes, wedi blino, dan bwysau ei ogrwydd byd, eich pechod, ac mae e'n pwyso yn llwytho glawr ar eich enau. Ac yna wrth droed y groes yn eich dagre falle, yn teimlo'r ei ogrwydd, yn teimlo eich bod yn rhagrithiol falle. Pwy i chi'n meddwl? Ond yna wrth i chi eistedd yna penglunio wrth droed y groes. Y mae'r wyrth yn digwydd. Y mae'r Iesu yn cymeryd eich baich, eich pechod. Ac yn cael gwared arno fe. Yn ei daflu cyn belled ac i'w dwyrain o'r gorllewin. Yn eich golchi chi'n wynach na'r eira. Gai ofyn i orffen a'r Iesu yw eich gwaredwr chi. A'r Iesu yw eich achubydd chi. A ydyw wedi'ch achub, dydyw yn gofyn a'r Iesu yw eich esiampl chi. Os mae eich esiampl yn unig yw yna, dyw ddim lot o werth i chi, achos fedrwch chi ddim dod yn agos i'r safon. Mae rhaid iddo fod yn achubydd i chi. Yna chi'n gweddio am y nerth a'r gras i fyw fel yr Iesu. Ond rhaid iddo fod yn achubydd yn gyntaf. A'r Iesu yw eich cyfiawnder chi. Pan mae rhywun yn holi chi, ydych chi yn rhestru pethau chi wedi wneud? Eich daioni chi, eich crefydd chi, eich gweithredoedd chi, neu ydych chi'n gallu ateb y cwestiwn yn syth? Fy unig sail am iachawdwriaeth yw cyfiawnder Crist a'i farwolaeth ef. Gai ofyn i chi, a'r Iesu yw eich brenin chi? O, mae hwn yn broblem. Mi'n cofio cyfaill i mi blynyddoedd yn ôl yn dweud hyn wrthai. Dwi'n credu erbyn hyn fod e wedi dod i ffydd, ond beth wedodd e hyn ar y pryd. Nid yw'r Iesu yn arglwydd i mi, ond mae e'n waredwr i mi. A mi'n cofio dweud wrtho fe, felly dyw e ddim yn waredwr i ti os nad yw e'n arglwydd. Roedd e'n dweud, dwi ddim am i neb i ddweud wrtha i sut fy mod i fod i fyw. Dwi ddim eisiau cyfyngiadau ar fy mywyd i. Ond yn y dydd ofnadw hwnnw, fyddai'n gallu dweud mae fe yw fy ngwaredwr i. Ac edrychais i'n meddwl, gallai ddim fod yn waredwr i ti os nad yw e'n arglwydd. Mae e'n frenin. Rhaid i'r ddau fod ynghyd, llaw yn llaw. A'r Iesu yw eich brenin chi, a yw e'n arglwydd ar eich bywyd chi. O, dyna chi un o'r arwyddion eich bod chi'n blentyn i'r arglwydd Iesu Grist. Yn eiddo iddo bod chi yn gadwedig yn Gristion, yw fod yr arglwydd Iesu yn achubydd i'ch enaid chi, yn waredwr i'ch enaid chi, eich cyfiawnder chi, ond hefyd yn arglwydd arno chi, ei fod e'n teyrnasu arno chi. Os nad yw yna dewch ato, trai fod yn agos, galwch arno. Cofleidiwch pwyswch arno, ymddiriedwch yno wrth ddod fe fydd y gwirth yn digwydd, fe fydd yr arglwydd yn rhoi rhodd o ffydd i chi. Peidiwch ag aros ac oedi. Tan eich bod chi'n credu, mae rhaid chi ddod ac wrth ddod fe fydd yn rhoi rhodd i chi. A fe fydd yn eich galluogi bwyso'r enaid yn llwyr ar heiddiannau yr arglwydd Iesu Grist. Bydd lawen iawn, ti ferch Seion a chrech Wena, ha ferch Jerusalem, Wele dy frenin yn dyfod atat, cyfiawn ac achubydd yw e fe. Mae e fe yn llariaidd ac yn marchogaeth ar asyn ac ar ebol llwdwn asyn. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni'n diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist, yn diolch am ffordd iachawdwriaeth, am y ffaith mae un cyfiawn ac achubydd yw e. Felly o Dduw, gweithio yn ein plith, trigar haw wrthym, tywys eneidiau at droed y groes. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Mae gydewch chi orffen ein gwasanaeth trwy ganu Carol rhif 30. Wele fi yn dyfod llefau'r meichiau gwyw, atsain creigiau Salem, dyfod y mae Dyw. Carol rhif 30, gan i sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd lan fod gyda chwi oll hyd byth.